Good evening, duty office. This is duty office here. Can I help you? Is anybody there? This is the duty officer speaking. Can I help you? Bodolyn, gofynna o'ch blegyd. Yng 800 yn ariel yn enbwyd. A gwarchan mab dwyfau, dda wrddyd, poed gno yn un tynog tresyd. Tyrodd wan wael rhag tân ddeithyn. O lychwr i lychwr, llich bîn. Llich y ddor i borffordd berefyn. Y pynwaned maws, mir trin, o'r danaeth dear ar y neirin. Nhw nid ysgarad, nad agdol. Mrs. Crocker, are you not worried that the consequence of this may be that you end up living in some funny little museum where you will still speak your own language, but you'll be isolated? Ond, nid dim rhai na chwildroad. Dros gan trwy tosgi a'r ffoswyr hefyd awr. Justice is justice everywhere, but it is different in Wales because we are defending a national identity. With respect, I think that that's inherent nonsense. That's a form of Welsh apartheid. Wales not the faith. Wales not the faith. Croeso i chi o'r boes bach a boddwch ni te. Os nad oes angen rhannu'r mwriad ac yn y blaen. Beth sydd yn y gallwn ni droi yn trofod i geisio cyfarfod o'r gweithio achos mae'r bygythiad yna. Yn aml yn meddwl beth i ni'n traddodi yn plant, bod yn plant ni'n mynd o'r brwydro yn yr un ffordd a ni'n brwydro. Naid 1980, rhoddodd Gwynfor Evans gwedd newydd ar y ddau. Oedd dweud y byddai'n ymcydio i farwolaeth yn pen 10 mis os na chadwau'r llywodraeth i haddewid etholiadol. Ac dwi'n gwybod beth all fod yn gynyddiad i'r peth, ond mae'n rhaid bod yn barod i wynebu hynny. Resmodi wedi ymffurfio yn fyddin i digon mawr. Rhwyddiau chwildro yn unig y mae llwyddo. Oh, is anybody there? Meibion Glyndŵr. Pardon? Can you say that again, please? This is duty officer. Heno. I'm sorry, I don't understand you. Lerpwl. I'm sorry, I just do not understand you at all. This is the duty officer. Mae'r ymgyrch yn parhau. Hello? Can you speak English, could you? I'm terribly sorry, I just don't understand you at all.